Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Imana yabanye natwe amezi 7, ihabwa icubahiro. Uyu munsi ni umunsi wa mbere w'ukwezi, itariki ya mbere y'ukwezi k'umunani. Reka mbabwire, mu buzima uzimenyereze guhanurira ukwezi, guhanurira umunsi. Iyo uvyutse mu gitondo, gerageza uhanurire umunsi. Uwubwira iki? Uwubwira ijambo ry'Umwami. Bene data, hariho abantu benshi iki kintu bakize mu buzima bwabo, ubuzima bwabo bwarahindutse. Wimenyereze kwatura ijambo ry'Umwami. Mu minsi yaheze, muri ino ndwi iheze, hariho umuntu wari kurongora amasengesho narindi, numva ijwi rirambwiye ngo ube maso, ijambo ryose asoma muri Bibiliya akavuga ngo ni muryature, gerageza uryature, kuko iryo jambo si rwawe, ni ijambo ryahumetswe n'Umwami. Kandi tukagira isezerano rivuga ngo ndi inyuma y'ijambo ryanje kugira ngo ndarishitse. Aya majambo ngiye kwatura ku bwa kuno kwezi k'umunani ntabwo ari rwanje, ni amajambo y'Umwami, kandi Imana iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo rishitse. Muri aya mezi 7 narafashijwe cyane ku ntahe numva ku bwa kino kiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Abantu baranyandikira, abantu barantelefona, abari kuri televiziyo, abari kuri YouTube, hirya no hino, bakambwira: mu vy'ukuri nahuriye n'ijambo ryanje ry'uyu munsi, narifashe ndarisengeramo, Imana inkorera igitangaza. Bene data, ijambo, Imana iri inyuma y'ijambo ryayo. Rero uku kwezi k'umunani reka dufatikanye nawe kwatura rino jambo, bino vyizigiro. Haleluya! Dufite Imana iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo rishitse. Ijambo ndagufitiye riravuga ngo hari imigisha y'ibyiza Imana yaguteguriye mu kwezi k'umunani. Hari imigisha y'ibyiza. Bene data, ndaza kubaheza akarorero. Ijambo nasomye uyu munsi numva ari imbere rishasha. Hari igihe Imana igutegurira ibyiza wowe utabizi, nta makuru ufise, ukabona inkuru nziza, ukabona inkuru nziza iragushikiriye. Hari imigisha y'ibyiza Imana yaguteguriye mu kwezi k'umunani. Reka mbanze nsome uyu murongo wanditse muri Zaburi ya 21, umurongo wa kabiri n'uwa gatatu: wamuhaye icyo umutima we wifuza. Ndagusengera ngo Imana iguheze icyo umutima wawe wifuza. Hari icyo umaze imyaka 10 wifuza, imyaka 5, amezi 7, imyaka 2. Haleluya! Ndagusengera ngo Imana iguhe icyo umutima wawe wifuza. Ntiwamwimye icyo iminwa yiwe yasabye. Haleluya! Oh, haleluya! Iminwa yacu yarasabye. Iminwa yacu yarasabye. Imana iguhe icyo iminwa yawe imaze iminsi isaba. Hari ikintu umutwaro umaze iminsi nsengera, nabwiye Imana: Mana, ndakwifuza ko kino muri kuno kwezi k'umunani, haleluya, wongerera ubuntu uyu mutwaro ukawishura. Dufite Imana iza yishura imitwaro. Haleluya, haleluya! Dufite Imana iza yishura. Wamuhaye icyo umutima wewe wifuza, ntiwamwimye iminwa yiwe yasabye. Umurongo wa gatatu. Haleluya! Imana yacu ni nziza. Ndakwifurije ukwezi kwiza cyane, Imana ishitse amasengesho yawe. Umurongo wa gatatu: kuko umusanganije imigisha y'ibyiza, kuko umusanganije. Haleluya! Imana izagusanganiza imigisha y'ibyiza, Imana izagusanganiza indirimbo, Imana izagusanganiza ishimwe, Imana izagusanganiza amahirwe, Imana izagusanganiza amahirwe kuno kwezi, Imana izagusanganiza faveur yayo, Imana izagusanganiza faveur. Faveur y'Imana izogendane nawe. Haleluya! Oh glory, haleluya! Wamusanganije imigisha y'ibyiza, wamwambitse igisibo cy'inzahabu nziza mu mutwe. Wamwambitse, Umwami akwambika igisibo cy'inzahabu nziza mu mutwe. Mbega ukwezi kwiza, ukwezi kwiza k'umunani, ukwezi kwiza cyane k'umunani! Umviriza rero umuntu Imana yasanganije imigisha y'ibyiza. Oh, umugabo witwa Aburahamu yicaye munsi y'igiti, nta makuru, yicaye gusa ariko ariyumvira ibisinzi ko ariyumvira. Agize gutya abona abashyitsi baraje, naho kumbe bajya abashyitsi bamusanganije amakuru meza y'ibyiza. Ndakwifurije guhura n'aba bantu mu buzima bwawe. Hari igihe uhura n'umuntu akuzaniye inkuru nziza y'ibyiza. Haleluya! Hari igihe Imana ikoresha umuntu akaba aje ariko ararengana, ariko akuzaniye inkuru nziza y'ibyiza. No mu gihe utoyemera, ariko yatumwe n'Umwami, ya nkuru izoshika. Dusome mu gitabo cy'Itanguriro, igice cya 18. Haleluya! Umutima wanje unezerera Umwami. Umurongo wa mbere haravuga ngo: Uhoraho abonekera Aburamu ari ku bya biti bya Mamure byitwa by'imyelayo. Yari yicaye mu muryango w'ihema ryiwe mu ndugumba yo mu gihe cy'amashoka. Hari yaje hashuje cyane, arasohoka, naho kumbe hari inkuru nziza y'ibyiza iri ikiramusanganira. Ndakwifurije inkuru nziza y'ibyiza. Yunamuye amaso abona abagabo batatu bahagaze. Bamutumbereye, babonye ababonye ava mu muryango w'ihema, yirukanga kubasanganira, akubita ingoro hasi. Haleluya! Ababonye, ntiyagumye yicaye, oya. Yabonye abagabo batatu bariko bararengana, ngo arirukanka arabasanganira. Kumbe asanganiye inkuru nziza y'ibyiza mu muryango we, kumbe asanganiye isezerano, kumbe agiye gusanganira ijambo umwami kuno kwezi. Haleluya! Ndakwifurije ngo Imana izoguhuze n'inkuru yawe nziza. Oh, haleluya! Imana ishimwe cyane. Haleluya! Hari umuntu ndiko ndabwira, Imana izagusanganiza inkuru nziza y'ibyiza. Yoba ari wowe, yoba ari jewe, ndayiteze, nawe witege. Haleluya! Haleluya! Reka nsubiremo uyu murongo. Yunamuye amaso, abona abagabo batatu bahagaze bamutumbereye. Ababonye, ava mu muryango w'ihema, yirukanka kubasanganira. Ntiyagumye yicaye, oya, yarirukanse kubasanganira. Naho kumbe asanganiye isezerano rye, asanganiye inyishu ye, asanganiye ishimwe rye. Akubita ingoro hasi, ati: "Mutungwa, namba nogirirwa amahirwe imbere yawe ukemera, ndakwinginze nturengane umusabyi wawe." Nuko bazane utuzi, mwoge ibirenge, muruhuke munsi y'igiti. Ntimurengane umusabyi wiwe, nimwicare hano. Ngo azane utuzi, mwumvirize, ngo mwoge ibirenge, mube nk'abaruhuka. Ha, haleluya! Aburahamu yitera mu ihema aho Sara ari, ati: "Tunganya n'ingoga." Uyu muntu yari azi gukorera Imana, abavandimwe. Ntabaza abo bashyitsi: "Tunganya n'ingoga ibyimbo bitatu by'ifu igogoretse, urondere umutsima." Aburahamu arabandanya, aja mu busho, ahinda ishuri y'igitegetera nziza, ayiha umusuku wiwe, aca ayibaga n'ingoga. Umugore aramubwira ngo: "Tunganya ubufu, tunganye neza duteke, ngiye kuzana inka." Arazana ishuri, abantu batatu gaho, azana ishuri arayibaga. Mwumvirize: yabira amata y'urubu n'amakamano n'inyama za yashuri yabaze, abitereka imbere yabo, abahagarara mu mbavu munsi ya cya giti, bararya. Arabategurira, arabafungurira. Bene data, nawe kumbe bijya bintu ariko arakora, haleluya, byamuviyemo inkuru nziza y'igitangaza. Reka nkwifuriza kino kintu mu buzima bwawe: uzokorera umuntu neza. Tuzi uwo muntu ijambo azo kwatura ko mu buzima bwawe. Bavandimwe, muzige mu buzima bwacu, twige kubiba, twige gukora ineza, twige gukora ineza. Ntiwigumire ko ibyo wategereza gufashisha abandi, abandi bazi bagira umugisha ku bwawe. Aburahamu ibintu byose yabiteguye kubera ko umutima we arabikora. Mwumvirize munsi igitangaza cyabaye. Ariko ntiwibagirwe ijambo ry'ukwezi riravuga ngo uku kwezi hari imigisha y'ibyiza Imana yaguteguriye. Imana izo gusanganiza imigisha y'ibyiza. Haleluya! Umurongo w'9 uravuga ngo: baramubaza bati: "Sara umugore wawe ari hehe?" Ni ngabo bari bamuzi. Arabishura ati: "Ari mu ihema." Aramubwira ati: "Umwaka ugeze aho uyu ugeze, sinzobura kugaruka iwawe." Haleluya! Mwene data, aho kuno kwezi kuri uyu, kuno kwezi, uyu mwaka, haleluya, sinzosubira, nzogaruka iwawe. Sara umugore wawe yabyaye umuhungu. Sara abyumviriza mu muryango w'ihema ahaherera inyuma yabo. Sara arabyumva: "Jewe ndacababyara?" Kandi Aburahamu na Sara bari bashaje, bageze mu zabukuru, kandi Sara yari yaraciye. Maze Sara atwengera mu mutima ati: "Ko maze gukecura, noba nkigomba umugabo, kandi umwami waje akaba ashaje?" Ariko Sara yita umugabo we neza kwe, ngo: "Umwami waje ko ashaje, naje sinoba nkigomba bizogenda gute kugira ngo nzobyare?" Mbega baravuga ngo: "Mbega hari ikinanira Uhoraho?" Igihe gishinzwe, umwaka ugeze aho uyu ugeze, zogaruka iwawe, Sara yaravyaye umuhungu. Amen, haleluya. Aba bantu yasanganiye Aburahamu, oh haleluya, bamuzaniye inkuru nziza, baramubwira ngo: "Umwaka ugeze aho uyu ugeze, nzogaruka." Uyu mugore wawe, uyu mukecuru, nawe yavuga ngo yaraciye, nawe urashaje, ariko nzogaruka mufite umwana w'umuhungu. Reka ngusengere. Imana yo mu ijuru, se umwami wacu Yesu Kirisito, uku kwezi Imana igusanganiza imigisha y'ibyiza, Imana igusanganiza inkuru nziza. Bene data, naho Sara atabyemeye, ntibyabujije ko ijambo ry'Imana yavuze ritashitse. Naho yabonye ko bashaje, nta kinanira Imana. Umaze imyaka urwaye, nta kinanira Imana. Bibiliya iravuga ngo: "Mbega ukuboko kwanjye ni kugufi ngo kurerwe gukiza?" Ukuboko k'Umwami kurashoboye kugukiza. Wewe uri kurankurikirana, wewe wawe unumviriza, ukuboko k'Umwami kurashoboye kugukiza. Haleluya, haleluya. Hari ikinanira Umwami? Hari ikinanira Data? Urarwaye, ashoboye kugukiza. Uraremerewe mu mutima, ashobora kukuruhura. Haleluya. Ufite ikibazo kanaka, Imana yacu irashoboye. Uku kwezi ndagusenge ngo ikore igitangaza. Haleluya. Aburahamu yahagurutse agiye kubasanganira gusa, abashyitsi basanzwe, mugabo asanga yasanganiye Imana. Haleluya. Bamubwira inkuru nziza y'ibyiza. Amen, oh haleluya. Mbega hari ikinanira Uhoraho? Hari ikinanira? Igihe gishinzwe, umwaka ugeze aho ugeze, nzogaruka iwawe, Sara yabyaye umuhungu. Maze Sara arahakana ateka: "Sintwenze," kuko atinye. Aramubarira ati: "Oyaye, uratwenze." Ega Sara ntawe atabyemeye, byarashitse. Ndagusengeye ngo kuno kwezi Imana igusanganiza inkuru nziza y'ibyiza, Imana igusanganiza amakuru meza, Imana igusanganiza ishimwe, Imana igusanganiza. Haleluya, Imana igusanganiza. Yesu aguhezagire cyane, Yesu aguha umugisha. Ndakwifurije ukwezi kwiza k'umunani. Yavuze ijambo ryiza Dawudi, yavuze ngo: "Wamuhaye icyo umutima wifujije, ntiwamwinyika iminwa yiwe yamusabye," ngo wamusanganije imigisha y'ibyiza. Imana igusanganize, Imana yo mu ijuru igusanganize. Haleluya. Yasanganije Aburahamu na Sara bicaye batuje, nta makuru bafite, babona abashyitsi baraje, barababwira isezerano ngo: "Umwaka ugeze aho ugeze, nzogaruka mwarabyaye." Yesu abahezagire. Ndasengeye uyu mwene data ukurankurikirana. Mana, ndatuye rino jambo ku buzima bwe ngo umusanganize imigisha y'ibyiza. Aburahamu waramubwiye ngo nta kinanira Uhoraho. Ndasenze ngo nta kinanira umuvandimwe wanjye, nta kimunanira Mwami. Amaze imyaka 5, imyaka 10, hari abamaze imyaka 10, imyaka 14, imyaka 12 badafite abana. Nta kikunanira. Ndatuye wewe washikije isezerano kuri Sara na Aburahamu, urashobora kurishikana no kuri mwene data kuno kwezi. Uku kwezi kubabera ukwezi kw'imfura mu yandi mezi yose, kubabere ukwezi kw'inkuru nziza. Uzobasanganiza ishimwe, uzobanasanganiza indirimbo sha, uzobasanganiza kuvuza impundu, uzobasanganize ubwiza bwawe. Urakoze Mana, icubahiro n'amashimwe bikugarukire mu izina rya Yesu, amen. Ndabifurije ukwezi kwiza cyane k'umunani. Imana izobasanganize imigisha y'ibyiza. Mana, Mana.